mudah lah ciek. Ado nan kosong ciek. Dapek 700 sabulan kan. Eh, tikam lamak itu, abang limpah amak ni. Duit lah patek. Kok, tagok ko kecek nak lamo lah, buka tonggak dah urang. Ko lah samak lah. Surang mah ko sukunyo. Tak pandai mah bank ko dah. Ko parak awak eh. Inai mulo ari ah. Kecek ari manga? Bah? Kecek ari nga? Kecek nga? Sakik ko dah. Dah, Yang. Manusia pada zaman purba dapat dipelajari. Dah, dah, dah. Iyolah, bek, Jang. Peninggalan. Nah, baraja, baraja, tapi indak lulus kuliah. Alhamdulillah, 15 tahun kuliah. Oh, lah cari kos lagi. Sio keditaknyo. Lah ado urang nanyo tadi, dak ado nan mano nunjuakan lah. Mampus ah, mampus. Tu ado kapuik ah. Cubo tanyo nyo. Kok lagi dapek barito, Pak? Iya. Am ko ka den. Mancet nang sok parah ko. Awak mananyo dah. Namo. Namo sia? Kia. Kia. Ado urang mambokos ko. Kurang gulo-gulo. Tak paralu yang gulo-gulo dah. Lai ado urang jo kos ko. Kenapa? Wah, di sini lah. Wah lah, dah nampak? Bek sia tu? Bek Bangah. Bangah? Yo. Lah ado urang nan? Lai. Sia? Yo. Buat ada nak? Dah. Di siko, eh. Kopi es ni sak-sak tangkol ni. Dah. Di siko kos lah. Pak. Oh, Pak. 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 Pesan nak. Biaso lek-lek imbau. Ayo lah. Ado urang. Cubo imbau liak. Pak. Dek kos, dek kos. Hei. Hah? Kos, Pak. Kos? Ya. Awak lah, Pak, surang, Pak. Surang, ah? Ya. Ah, iko ngah, kalau itu kosong ciek baru sudah warna lu. Baru sudah, Pak. Ya, ah, baru sudah. Galak, urang galak. Papan. Sia, Pak? 15 tahun kuliah dak lulus tu. Dak lulus lah. Biaso dak sabuk-sabukan. Biaso dak sabuk-sabukan. Ndak ado dah tu ah. Urang sembarang ni lah. Caliak, kos dah. Lah, caliak mari tu. Sabun lah, malai tahun kuliah, malai tahun kuliah. Baru papan tu kan. Ha. Harum nasi bong papan lah, kayu pinus lah, kayu pinus dari Balando. Kok kalam ko canggih ko, gadang nila ko. Ha. Boleh. Boleh. Ha, ni dah gitu tu lah. Gitu tu. Ni canggih. Bim, ya. Jadi, kok ado urang buka, nah, awak jago sakali kok dang lalok. Bampeng gadang se, Pak. Ayolah, peh. Cukup, Pak. Yo. Murah, murah. Murah kos baru pek nan lain. Jo karuang satokanyo. Baru tampek Simar, Simar mahal kos. Ko murah. Mahal. Aia. Ampu. Kok lalok mak lah. Pas ko. Ah, kuah. Dapek bonus bantal salimuik. Oh, bonus bantal salimuik. Ah, yo, duo bantal kali. Ah. Bantik tu, Pak. Namo sia namo? Denik. Denik. Ah, Inek. Kareh ko mah. Ah, culah tutup kalau Denik mah dia. Kareh. Murah, 7,5. 7,5. 750.000. Ko lampu gede. Oh, tahan ko. Lah 5 tahun dak betul-betul pulo. Ah. Iyo, Pak. Sakitu nah. Ah, tu ka sabalah kan, bana tu agak pun. Agak konslet. Ah, iyo. Dia lah lamo. Lah bara lamonyo siko? 15 tahun. Ah, bisuak 15 tahun sabulan tu. Mulai taun sabulan. Ayo. Suruah lah paja anyuik urang nan lah. Lai sadak kecek-kecek den leh. Lai sadak kecek-kecek den. Dak ado ngecek, dak ado ngecek. Nah, situ dah lah. Tu di situ urang pulang kan. Tadi kecek. Kecek lah tadi. Jadi pasal bunyi. Beko fotokopi KTP jo pitih sakali tantang dalam lah. Sip, Pak. Nah. Ko bia awak urus, Pak. Nah, malam dah. Aku takah ko dah, wah, aku sudah tukang, dak masalah, Pak. Deh, Pak. Dak ado masalah, Pak. Dak ado masalah, Pak, dah. Nah. Pandai-pandai sajo lah siko. Ha, rawak-rawak, barasiah-barasiah, beben deh. Dek ko dak ado masalah dah, Pak, dah. Lah, ko yo. Ko Pak tunggu dalam, ah. Dek ko dak ado masalah. Dak ado masalah dah, Pak, dah. Lah. Di dah, Pak, yo, dak ado masalah. Tapi di dia masalah, dia masalah dah. Dek kena kuciang santuiknyo, ha. Mudi, ah, ande rang gaek leh. Elok cik Rui ko. Jak tadi den pabodoh-bodoh dek peta. Lah di ujuang mak dak sampai ka lokasi dah. Luruh. Luruh. Kiri. Luruh. Sudah luruh, kadai biru, eh. Atau biru. Ah, tu. Ini dah kelancing. Pak. Pak. Op, Bapak. Pak. Di siko tampek kos, Pak. Yo. Apo tu? Pak, ka kos. Ka kos, ah? Iyo, Dio. Dio. Dio? Iyo. Nan mano kini kah? Pak. Apo nan sia kini kah? Si Zal Pupuak. Zal Pupuak? Iyo. Zal Pupuak nan apo tu? Nan tingga di kaki gunuang tu? Iyo, talingo ciek sabalah. Talingo ciek sabalah? Iyo. Ang si Dio nan suko makan ciduang dulu, yo? Iyo. Ah, iyo. Pak Ngah. Wah, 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 Bapak. Bapak. Yo. Eh, kos lu nak bako, Pak, ah, deh, lah, caliak lah kos. Ado kos, ado. Ah, ah. Tang mano? Surang yo. Ah, iyo. Ado kos, ado. Ko, Pak. Ado itu dah. Aku dah. Baru tagok tagang dari kayu Balando. Kayu Balando. Iyo. Agak murah ni, murah. Surang ni, kan? Iyo. Nek. Oh, Nek. Nek. Oh, Nek. Tanang. Iko murah ni, yo. Lah. Kecek apak. Nek. Urang nyewa kos tu, kan? Oi. Yo, Pak. Yo, Pak. Buka, ya. Buka pintu tu, ya. Yo, Pak. Yo, Pak. Nyewa kos urang, Pak. Yo. Nyewa kos. Yo. Oh, ya. Nah, ko. Mari, mari. Ah, di siko masih baru. Kos, Pak. Yo, kos. Dak sorang Renik siko, ah, Pak Cereng. Ah, baduo nyo. Baduo dinyo di siko. Akur-akur salah. Kawan. Kawan. Tampek salah, tampek alak kuciang nah. Dak ado salah, Pak, lah. Dak ado salah, Pak. Dak ado salah, nanti masuak. Alah, tu. Dalam, eh. Pak. Iyo. Pak. Iyo, lah tu, lah tu, sinan. Bawa ka bapak, yo, lah, sia-sia, yo. Pak, masakik ni, Pak. Mau ka masakik, Pak, ni? Tang, maliang api, tang. Weh, bayu, Pak, ya. Bawa ka bapak, Pak. Pi harus. Oh, iyo. Sabar. Lah, aku sajo, beko. Pitih, agiah sajo ka Pak ko dalam. Iyo, Pak, iyo, Pak. Lah. Lah, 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 lah. Iyo, Pak. Pak, dalam lah. Dah, Pak. Ah. Anguncim tu lah. Dakek apak bagak-bagak. Kurang pek lalok deh siko mah. Tak rancak kecek ang. Nah, nah. Nah, lalok ang. Nah, asik lah beti ke nah. Banta, banta ciek, Bang. Banta, banta deh ang. Wah, bangku no ambiak ke nah. Leh, pelang bangku ken. Ambiak ke kuah, ha. Siang-siang, ah. Kos-kos lang di siko. Lah bisa bianok. Lai, lai lah. Awak sahari siko baru. Sahari nyo siko, Bang. Sahari baru bajauah. Eh, rimau. Sahari awak siko baru. Lah bagak-bagak awak siko. Dah. Dah. Buek-buek urang-urang dah ampe-ampe kapalo dia. Dah, dah. Besonok dah. Lai dah. Ko? Lai. Awas tadanga ngecek. Teh, teh lah. Dak paralu dek karateh banyak ah. Dari India dah, dari India. Ha. India? Iyo. Bawa lah. Salai ya? Iyo, dari India jauah. Awak nombor tu kan? Bisuak lah, bisuak. Bisuak dak paralu di den. Ah, bisuak. Surprise, surprise. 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 Dah dengar. Terima kasih. Langkang aku deh. Arok-arok dah tentang terima kasih. Mampus. Ah, kira bantuan liak. Mampus, oh mampus. Pandai tak kasih dia. Maaf dah. Pandai tak kasih dia. Nak lah, nak lah, nak lah, lambuk padang gitar. Malam ini tak seperti malam kemarin. Lai pandai nyanyi dah. Oh, siang. Lai pandai nyanyi. Dak teng noneng, noneng, noneng lah manyanyi dah. Nyanyi. Ah, lai pandai. Santiang deh, men. Ah, nyak lah dia, nyak lah dia. Oh, dia lah piang malu, dia lah piang malu. Eh, lai pandai awak. Hai. Eh, hei, siko dia, siko dia. Dah ada gandang. Gandang? Iyo, lai pandai gandang. Alai, lai. Dia buat gandang. Kita nandek, Pak, ah. Dak, kanja pupuak. Kanja pupuak? Mbak bawa gandang kan? Gandang ciek dia buat ya. Dak bawa ukuang lah. Dak. Lain lah. Ngicih lah. Tu dia. Nah, lai, gitar selang dia lah. Tu dia. Ni lai pandang lah. Hai. Den lai pandang gandang. Namo lu? Dio. Dio. Denek. Denek. Dah kawan nak lah. Kawan nak lah ya, ni gandang ni nang salah. Ya, ang terem yang salah lah. Banyak lah. Ingin ku menangis, tapi air mata. Walau lelah hatiku, takkan ku Lupa dia ni gitar nak. Oh, iyo lah, Dang. Rancak ni gitar nak. Oh, dak rancak, Dang. Gendang ni, apa? Ni, Jak. Oi. Mantap ni, ah. Apa, Nek? Eh, Pak. Iyo. Apa? Lai dek kacang amak. Di kos. Bisuak, bisuak lah sanjo, Pak. Siap. Bisuak sanjo, Pak. Pak tunggu sana. Dah. Yalah, yalah dah. Ni, Pak. Sakik untak-untak pitih karajo dak. Malam mak suko baru. Pitih. Nyo kalau sudah nyo lambuik nang pintu ni. Kini masuk. Ya lah. Mati ni, kan. Lepek, arek-arek lungga-lungga. Alah. Tak boleh. Dia nyanyi. Ah, tak dah. Ini Mas Adi. Wah. Lembok nasi yang deh. Gandang deh buat ciek. Tak boleh, nanti tak ada dah. Kamu. Mana lah? Nah. Sudah sambah. Alah bisi den. Lah surang lah. Ah, anti siko. Deh. Jangan kecek-kecek nak. Kawan den deh. Eh, cek, cek, nak, nak. Bisa di urang. Di urang. Yo. Kok ada kawan den meh. Cepek lah. Nah. Eh, tak ada apa. Malah sambarang ge. Ku lah. Ambiak samba ko. Astagfirullahalazim, baa kok di siku den ko, ya Allah. Deh, ya Allah, astagfirullah, baa kok di siku den ko. Baa kok mandi kuana den ko, ya Allah, astagfirullahalazim. Astagfirullah. Astagfirullah. Dah, Pak. Sampai, Nang. Weh. Pak bagi lah. Ah, paralu. Dia madan. Adia lah dia mambagi. Beko ang mamiliah. Dah. Dah. Ingkarian lah. Dah, tu, tu, tu. Wak samo-samo rato lah. Dah. Ah. Ko lah. Ko dak lamak ko? Ko dak lamak ko? Dak lamak tu. Dak. Ko dak ah. Yo, bacilek lah, bacilek awak ka mintak tu. Yolah. Ko dak ah. Nah, inyak lah. Ayolah. Lamak, lamak. Eh, mak. Paralu je. Paralu je. Boleh. Lamak. Pit, ni dah lah mambik ko. Nah, nyak lah. Nyak lah. Dah. Kalah dah. Dah lah. Aku dak ngana-ngana doh, ado nan talaga-laga kapalo den yo. Dak ngana-ngana doh, ado. Duo lah. Ni lah lamo skor. Ah, 14 tahun skor. 14 tahun? Eh, 16 cek apo ko. 16 tahun. Apo lah? Bunga tu je skor. Iyo, tapi ini dak lulus. Masuk ke kamar lah. Kamar lah. Oke lah. Dah bagak. Sai, bunga tu je skor salamo 16 tahun lah. Kok tubuhnyo duo-duonyo nak? Tolong, Sip. Ai, ko. Ngapain tu? Hah? Ah, sekarang ni kumpak dah. Ko istana ko? Siap lah. Ko ko? Buka pintu, Yang. Den dulu. Ndeh, ko kamar ko. 17 tahun siko seh. Nguasai awak siko, nguasai awak siko. Patah lu dang. Ni lambuik anak siko. Kok mau ni tangai ah, batang paduan dah. Den tolong sandiri. Deh. Ko. Jadi lah bantu ya, ha. Ko salamonyo lalok siko ko ah, dak bacuci ko. Ko anu nyo baco-baco. Lah manggok kasih nyo, manggok kasih nyo. Telah hilang anak gadis berumur 68 tahun. Baco. Ko IPS baco mah. Oh, IPS. IPS. Untuk SMP. SMP. SMP? Yo kuliah buku SMP ni baco. Paja no, bodoh. Ai, ukunyo, cabik ukunyo. Bengang lah. Yo lamak lah, lah, sikit lah. Ni, yo mah. Wah. Biarlah cabik-cabik saketek dak. Lu agak sayang lah. Kiknyo pulang. Ni sanjo pulang lah. Agak jan tigo ko ah. Pindah lah. Kaki. Iko ni karajo den urang sanang modern pai ni ya. Dah. Ampun dah. Ngecen di jam masuak je den. Cik ang lah ka baduo awak lah ko. Lah. Langsung. Dah. Pak. Pak. Caliak lah lu. Siapa? Senior. 15 tahun kuliah. 15 tahun kuliah? Ndak lulus. Lai sadak sabun-sabun. Iya, aku. Aku iko. Ah, aku satu dari kamari. Ah. Boleh. Kuliah. Anjing dah gitu tu lah. Anjing dah. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Nah. Nah, lah, lah. Iyo, Pak. Pak, dalam lah. Dah, Pak. Ah. Jim tu lah. Angkek Pak agak-agak. Pak, elok dah suku kudiang ah. Tangkok dah lah, dah. Mau sambuah urang eh. Ku lah. Kena makan. Astagfirullahalazim, baka di siku dah, ya Allah. Dah sanggup dah. Mau sembuh kah? Mau sembuh kah? Astagfirullahaladzim. Mau sembuh kah? Kuah. Bapadam barang GN. Astagfirullahaladzim. Ingat lah bidik-bidik lada. Ingat lah bidik-bidik lada.